Мыхуырон продукцийы кусджытӕ райсом бӕрӕг кӕнынц сӕ профессионалон бон. Уый агъоммӕ сын раарфӕ кодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг. Битарты Вячеслав куыд радзырдта, афтӕмӕй йын ӕппӕтдзыллон хабархӕссӕг фӕрӕзтӕ ӕххуыс кӕнынц. Бузныг сын загъта, ӕхсӕнады риссаг фарстатыл кӕй фӕдзурынц, уымӕй. Бӕрӕгбоны кадӕн сын радта паддзахадон хӕрзиуджытӕ. Нӕ республикӕйы культурӕйы сгуыхт кусӕджы ном аккаг сси рауагъдад Ир-ы техникон редактор Мысыкаты Зара. Журналистикӕмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уый тыххӕй кады гӕххӕтт радта национ телеуынынад Ирыстоны сӕргълӕууӕг Дзабиаты Эльбрусӕн. Хуыздӕр журналистон куысты тыххӕй нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕрвылазон премитӕ радтой ӕртӕ адӕймагӕн, ноджыдӕр ма афтӕ авдӕн та ӕхцайы премитӕ. Ахӕм ӕргом тынг ӕргом нӕ цыдис ӕрцхъахъхъӕнӕн фарстатӕ ӕмӕ нӕ уый цӕмӕй кодта, уый нӕхӕдӕг уынӕм стӕм. Ӕмӕ мӕнӕ Уӕрӕсейы хицауад феххуыс кӕндзӕн уыцы хъуыддӕгтӕ иуварс кӕнынмӕ, йемӕ сын арфӕ кӕнӕм.